Bismillahirrahmanirrahim. Saya Hartoko Edo akan berbagi kepada Anda bagaimana cara memasang widget Twitter pada halaman HTML Anda. Kita scroll ke bawah. Saya akan memasang untuk widget berada di sini di bawah video tutorial ini. Nah, di sini ukuran untuk frame sebelah kiri left sidebar ini saya menggunakan 220 pixel. Kita login ke Twitter. Kemudian pastikan bahwa untuk akun Anda tidak dalam keadaan dilindungi. Artinya, ini kita buka terlebih dahulu. Kemudian simpan perubahan. Masukkan kata sandi. Selanjutnya, kita klik pada tombol widget ini, buat baru. Nama akun Anda kita atur untuk tingginya, temanya terang atau gelap. Warna tulisan, tautan maksudnya, silahkan atur. Kemudian klik buat widget. Widget Anda telah berhasil dibuat. Kemudian pada ini, embed, kita klik di sini, Ctrl C. Buka pada Notepad, Ctrl V. Silahkan diatur untuk ditempatkan pada HTML Anda. Kita buka untuk editing halaman yang akan dipasang. Sini saya praktekkan dengan menggunakan aplikasi Dreamweaver. Selanjutnya, Anda buka dulu untuk FTP Anda untuk mengupload edit halaman yang Anda buat. Kembali ke Dreamweaver. Saya akan membuat untuk tweet di sini. Kita copy. Kemudian kita taruh di sini. Kita kasih nama untuk my tweet. Selanjutnya kita buka untuk yang barusan kita salin, Ctrl A, copy, masukkan ke sini, paste. Kita saving ke akun FTP. Kita reload di sini atau segarkan hingga directory listing successfully. Kemudian pilih halaman yang akan kita pasang Twitternya. Kita
kita upload dan kita timpa. Kita lihat hasilnya. Nah, sudah seperti ini. Twitter saya. Silahkan add my tweet. Terima kasih, semoga bermanfaat.